Salutojn el Lombardio, provinco de Bergamo, ĝis nun la plej afikciata regiono de Italio kaj verŝajne de Eŭropo. Per specialaj leĝoj oni devas resti hejme. Eliroj nur eblas por laboro, sano kaj neceso, kiun oni devas pruvi al policistoj pere de plenumado de subskribita deklaro je kriminala puno laŭleĝe. Do, per la sanitari vidpunktoj de la problemo nur parolu spertuloj. Mi diros che neniam la ideo de landlimo estis tiel clara kiel ĝi estas hodiaŭ. Mi timas politikajn kaj kulturajn konsekvencojn, kiun mi ne ŝatos kaj verŝajne ke ni ne ŝatos. Do, ni estu fortaj. Ni estu ankaŭ responsaj, bonvolu, ĉar individua kaj publika sano ĉiam estas prioritataj, sed bonvolu ne forgesu 70 jarojn de historio, nek niajn komunajn valorojn. Ni baldaŭ brakumos unu la alian en resanigita kaj paca mondo. Saluton, mia nomo estas Colin, mi loĝas en Melbourno, Aŭstralio. Ĉi tie en Aŭstralio ni ankoraŭ ne havas tro multajn homojn kiu malsaniĝis per kronviruso, sed ni jam havas la problemon de panik-aĉetado. Aĉeti normalajn manĝaĵojn tage iĝas malfacile. Mi estas sciencisto kaj mi nuntempe laboras hejme. Mia universitato kvazaŭ fermiĝis. Mi ne timas, ke mi perdus mian laboron. Mi estas dankema, sed mia edzino estas graveda. Ni havas bebon en julio, do mi timas kion faros, kiam ni bezonos iri al hospitalo. Do, restu sanaj, amikoj. Mi estas Karina, kaj mi loĝas en Busano, en Sud-Koreio. Ĉi tie la situacio jam estas sufiĉe trankvila. Ni havis malfacilajn semajnojn en februaro precipe, kaj ankaŭ nun en marto, sed kiam mi foriras por promeni surstrate ekzemple, estas multe da homoj, do ĉiuj ankoraŭ uzas maskojn, multaj uzas gantojn, sed pli malpli mi vidas ke ĉi tie la vivo jam funkcias normale. Ĉiuj universitatoj kaj lernejoj ankoraŭ estas fermitaj, do la semestro en universitatoj komenciĝis ĉi-semajne, sed la lecionoj okazas rete, kaj ni jam estis avertitaj pri tio antaŭe. Do la lando ankoraŭ multege zorgas pri la situacio, sed mi dirus ke ĝi jam mildiĝis ĉi tie. Saluton karaj amikoj, mi estas Albert el Filipinio. Ĉi tie en Filipinio la situacio estas malfacila. Ni havas pli ol 200 konfirmitajn kazojn de koronaviruso kun 17 mortintoj. Ni en la ĉefurba regiono estas en deviga kvaranteno, sed ni sentas ke la registaro ne sufiĉe kaj bone respondas al la sana kaj ekonomia krizo per siaj nunaj reguloj. Do, mia konsilo al vi estas ke vi restu sanaj, zorgu pri viaj samlandanoj, samedianoj kaj samfamilianoj, danku sanlaboristojn kaj ne timu sciigi al via registaro se vi pensas ke ili ne reagas bone al la krizo. Do, ĉio estos bona baldaŭ kaj restu fortaj. Saluton, mi nomiĝas Miko. Mi loĝas en Novjorko, Usono. Mia urbo nun estas la epicentro de la kronvirusa pandemio en mia lando. Sed eĉ dum la krizo iom da lumo aperas. Homoj, kiuj antaŭe estis prifajfataj, kiel kasistoj, drogvendistoj, livertransportistoj, supermerkate laboristoj, nun ricevas respekton. Espereble baldaŭ la registaro kreos pli bonajn programojn de sociala sekureco, ni vidos. Sed homoj ne nur atendas por registara interveno. Najbaroj helpas najbarojn. Senhejmuloj ekposedas malplenajn domojn. La homaro estas fortika, kaj ni travivos ĉi tiun situacion, kune
kai ni estos pli fortai. Dankon por via tempo, kai bonan sanon kai sekurecon al vi ĉiuj. Saluton, mi estas Ariel, kai mi troviĝas en Luang Prabang, Laoso. Do, mi estis vojaĝanta tra Sudorienta Azio, kiam la krizo ekis. Mi devintus reveni al Germanio post kelkaj tagoj, sed oni nuligis mian flugon. Nun estas vere malmulte da flugoj al Eŭropo, kaj ili estas tre multekostaj, do eĉ 1.500–1.800 eurojn. Oni forte limigis vojaĝeblojn, ĉefe por italaj civitanoj. Ĉi tie ĉio estas sufiĉe trankvila, do ni ankoraŭ rajtas eliri. Do homoj ĉi tie daŭre laboras, sed estas vere malmulte da turistoj kaj vojaĝantoj. Do tio estas vere malfacila kaj stranga momento por ĉiuj, sed mi esperas ke ankaŭ iu pozitiva povas veni de ĝi. Uno la bonaj flankoj de tiu krizo estas ke ĝi instigas nin aŭ eble devigas nin pripensi kio fakte estas grava en niaj vivoj, kio estas valora en niaj vivoj kaj kio estas sennecesa. Saluton samideanoj. Kion mi povas fari en tia malfacila tempo? Nu, mi restas hejme, mi parolas kun homoj pere de la telefono, sed ankaŭ pere de la komputilo, kaj kun multaj mi fakte helpas ilin senti sin pli komfortaj kun la kamerao kaj kun tiaj medioj, por ke ili povu resti en kontakto. Do ĉio iros bone, se ni helpus al unu la alian, se ni kontaktos unu la alian, kaj se ni sendos subtenon al unu la alian. Kelkaj sentas sin solaj nun, mi pensas, sed mi fakte sentas min vere bone konektita kun aliaj. Do resto en kontakto kun tiuj, kiuj bezonas aŭdi de vi. Saluton, mi estas Michael Boris, kaj mi loĝas en Toulouse, Francujo. Kaj kiel homo en la tuta lando, mi nun estas en trud-izoliĝo hejme. Do mi profitas mian tempon ekzemple por kuiri pastaĵon, rizoton, bonajn manĝaĵojn en la forno. Kaj mi esperas ke vi ankaŭ profitu por manĝi bone, sed mi volas diri ke ni profitu je tio por krei pli bonan socion. Mi esperas ke multaj firmaoj kutimiĝos al hejmlaborado, mi esperas ke multaj kutimiĝos al moviĝi iom malpli, kaj tiel ni kreos socion kiu estu pli ekologia, pli daŭripova, kaj kiu pli lernu el tiu ĉi malfacila momento. Ĉio iros bone! Saluton, mi estas Sandra el Barcelono. Estas mia sepa tago de restado hejme. Mi konsilus al aliaj esperantistoj kaj al la homaro ke ĉiuj restu hejme kaj ke ni protektu nin mem kiam ni devas eliri por aĉetumi aŭ por urĝaj bezonoj, ke ni protektu aliajn. Kaj hejme ni povas lerni kaj ni povas pensi pri ni mem kiel homo kaj kiel homaro. Mi fidas je sciencistoj kaj kuracistoj kaj mi certas ke ili trovos solvon al la kronviruson. Kaj mi vidas en tio ĉi ebleco por konfirmi ke alia mondo eblas. Jen racconto el quaranteno. Mi estas Rocio, la ĉeforganizanto de la IOCO, kaj mi montras al vi kiel mi travivas la quarantenon kaj kiel la organizado de la IOCO daŭre okazas. Ĉi tie estas mia ĉambro, mia oficejo, kaj ĉi ankaŭ estas la ĉefa IOCO 2012 oficejo. Estas mia komputilo, sur kiu mi nun laboras pri tradukado, kaj ĉi tie estas la poŝtĉambro de la IOCO, estas glumarkoj, estas pretaj invitleteroj, kaj tie estas la ekstera strato, kie mi ne tiom multe venas nun. Do, por mi ne multe ŝanĝiĝas, ĉar mi laboras de hejmo,
do mi daŭras sidas en mia oficejo, tradukas, respondas al mesaĝoj kaj tiel plu. Sed mi malpli vidas miajn amikojn. Do por solvi tion morgaŭ ni faros komunan manĝon perretan, ke ni ĉiuj manĝos hejme, sed filmos nin kaj tiel iomete kreas tiun senton de komunumo. Kaj verŝajne por la sekva kunveno de Esperanto-klubo Utrecht ni provu fari iom similan. Saluton, mi estas Petro el Slovakio, kunordiganto de ECI. Ankaŭ ni kompreneble estas trafitaj de la nuntempa krizo rilata al kronviruso. Bonŝance Slovakio agis relative rapide kaj frue por eviti la konsekvencojn, kiujn eble ni povas observi nun en kelkaj aliaj landoj, kiuj eble tro subtaksis la situacion rilate al la viruso kaj la tutmonda pandemio. Bonŝance ni ĉiuj ene de ECI teamo ĉi tie estas sanaj kaj estas internaciaj homoj, kiuj nun fakte troviĝas en 3 loĝejoj, kie ni nun laboras fakte de hejmo kaj provas plenumi almenaŭ kelkajn taskojn, kiujn ni povas. Ankaŭ nin kompreneble trafas ankaŭ labore la situacio, ĉar ni mem planis organizi 4 internaciajn aranĝojn ĉijare. Ni fakte ankoraŭ ne scias kiel la situacio estos kaj ĉu ni povos okazigi ilin. Mi deziras al vi ĉiuj fortan esperon kaj sanon kaj feliĉon kaj elteneblon por ke ni kune ĉiuj sukcese trabatalu tiun ĉi tempon kaj eventuale povu reveni al nia ordinara vivo jam baldaŭ post kelkaj tagoj aŭ semajnoj. Saluton el Slovakio. Mi estas Daria, volontulino de ECI. Kaj volas rakonti al vi, kiel nuntempe funkcias laboro en nia Esperanto-organizo. Novaĵoj pri kronviruso ŝanĝis nian vivordon. Ĉiu malplena oficejo estas bezonata afero por plibanigi la situacion pri sano en tuta mondo. Sed tio ne signifas, ke laboro haltas. Niaj laborantoj, volontuloj, staĝantoj zorgas pri Esperantujo el hejmo. Tio estas bezonata, sed interesa sperto, kiu unuigas nin ĉiutage. Nuntempe, en Slovakio esti nur hejme sen eblo por iri ekstere ne estas deviga afero. Tamen, nia teamo preferas resti hejme por ke la malsano ne disvastiĝu pli. Sekvu nian ekzemplon. Saluton amikoj. Mi parolas al vi de Nederlando, kaj mi havas kelkajn konsilojn por vi. Se vi povas, ofertu helpon al la homoj ĉirkaŭ vi, kaj eĉ pli grave, se vi bezonas helpon, ne hezitu peti ĝin. Se vi povas en via lando, pripensu ĉu vi volas donaci sangon. Kaj por vi mem pripensu ĉu vi bonfartas. Pensu en vi mem kiel vi fartas nuntempe. Do eble faru teon, ludu trankviligan muzikon, faru ion distran, ĉar ne gravas nun laboro o edukado, pli gravas ke vi bone travivos tiun ĉi situacion. Sed ni esperu ke post la fino de tiu ĉi pandemio la mondo memoros kiom gravas la komuna agado de individuoj por la kolektivo. Do bondezirojn al vi kaj espereble ĝis la ioko en Nederlando. Mi elkore salutas vin el Irano. Saluton al ĉiuj. Saluton. Dum restado en hejme, Mi lernas Esperanton. mi skribas rakonton. Mi legas librojn. Bonege pasigu la tempon dum vi restas hejme. Estu trankvila. Lernu Esperanton. Ni venkos kontraŭ koronaviruso. Saluton, bonan matenon al ĉiuj el Amsterdamo. Mi estas ĉe bushaltejo, estas ankoraŭ homoj ĉi tie, sed ne multaj. Mi estas en mia universitata laborejo, fakte mia laborĉambro efektive, kaj vi povas vidi ke estas
malmultaj homoj, kaj la laborejo estas preskaŭ deserta. Estas neniu. Kial mi estas ĉi tie kaj mi ne estas ĉe la apartamento en kiu mi loĝas? Ĉar mi pretigis mian retuman klason. Duon namasteon al vi ĉiuj. Saluton el Novzelando, la kazoj ĉi tie kreskas ĉirkaŭ 10 ope ĉiutage, sed mia registaro tre antaŭagemas, kaj mi mem provas izoliĝi. Junuloj povas porti la viruson senscie. Ne paniku, sed singardemu, sciu la sekvaĵojn kaj ni ĉiuj povos teni la sanĝdormon. June kaj malkune ĝis! Mi ne spertas aŭguri rune, sed jen la nuna situacio, ni provas ŝirmi, protekti nin mem, forigi aferojn, sed se ni agas konflikte kaj reage, povas esti la malluma tempo. Sed sciu, karaj, ke eĉ en ĉi tiu tempo oni povas trovi la vojon, se oni iras inter nin, estas ja la volo, do estas ankaŭ la vojo. Amu unu la alian, tenu vin pace, kai ĝis. Saluton al ĉiuj jen angla. Kaj la situacio en Usono ne estas tre bona. Ni havas 20,326 kazojn en mia lando. Ne estas tre bona afero. La viruso ne estas tre bona afero por la mondo, sed ni venkos tiun ĉi viruson. Restu sanon kaj lavu viajn manojn ofte ĉiutage. Ĝis la revido, miaj gemikoj. Saluton al ĉiu. Mi estas Kristine el Duisburg, el Germanio, kaj mi rakontos pri tion, kiu mi ŝatas pri la koronaviruso. La koronaviruso estas tre danĝera kaj oni estu atentema, klare. Sed kiu mi ŝatas estas, ke nun estas malmultaj homoj sur la stratoj, kaj se ili estas ie kaj renkontos min, ili tenas distancon. Kaj tion mi tre ege ŝatas, mi ĉiukaze bezonas distancon por bonfarti. Tion metron kaj duono mi tre ege ŝatas, ke ili restos en tiu distanco. Kaj kion mi vere volas diri, kaj kion mi trovas tre ege grava, estas ke estu ekstere estas sana afero. Ĝuu la sunlumon kaj tiel plu. Vi ricevos pli bonfarton se vi estos ekstere kaj migras, sed restu ĉiam ĉe distanco de aliaj homoj, kaj tiu estas la plej grava. Do, mia konsilo, iru eksteren, restu je distanco, kaj ĝuu la vivon, restu sana. Mi kaj mia hundo, Nayeli. Ĉi tie ĝi estas. Ni salutos min.